Imbagal daw kabsat. Nalpasan iti second one no extended quarantine. Ngem kaskas di nga saan nga mabalin. Sana may palubos iti panagsubli tayo iti normal nga kasasaad. Tagtultuloy pa ilaang iti panagpigad iti kaadwan. Agtultuloy ngamin iti pangta iti seguridad iti publiko gapu iti agtultuloy nga panagwaras iti COVID-19. Dito'y lugar mi nanayunan dagiti kaso iti panakaakar. Ket isumanen ita iti agdama nga sangsangwan dagiti frontliners tayo kas nailipas iti contact tracing. Iti sabali a bangir nasayat met ti isasangpet ti eroplano a nagluganan dagiti nag-evacuate ken natultulungan nga kailyan tayo nga naggapu iti nasyon nga nagtrabahuanda. Sapay kumata nasayat ti resulta na iti 14 days nga quarantine period da ket sakbay iti panagawid da iti luglugar da kastamat ti panagsubli da kadagiti pamilyada adaan kuma iti safety kan seguridad iti tunggal maysa. Baeten dagiti nga pasamak sapay kumata nanayunan iti panagibtur ken namnama tayo. Kas naglabasan da iti 40 nga aldaw, patsik nga adu iti leksyon ken kapadasan nga naadal tayo. Ket ita no pay adda buteng panagsikor problema ken dadto mapay mangnamnamaak nga adda baro nga inspirasyon iti tunggal maysa tapno agtarigagay tayo nga makalasat ken agbiag. Agtalinad tayo nga rod nga mangnamnama ken maibtur. Na Kristiyanwan nga kablaaw kada kayo amin itinagan ni Apo ting Jesucristo. Ti Apo bendisyonan na kayo kas danunan ti maibasa nga mensahe iti meditasyon tayo. Manipod iti Galacia 6 versikulo 1 aging gana iti 10. O kagum ta Bibliam sa kanto basaan iti pakabuklan da iti nga sitas tayo. Ti Paulo na panagtitinulong iti pakadagsanan da iti tiyempo iti COVID-19. Umuna, panagalwad dagiti natulog. Ti bersikulo 1 kuna nakakabsat ko no adda maduktalan nga agaramid iti anyaman akita iti kinadakes. Da kayo nga agtungtungpal iti espiritu iturong na kuma iti nasaya at adalan. Nasayaat iti ibunga iti panagtulog. Taiyawis na iti ornos ken partisipasyon. Ket agturong dagiti isu amin iti nasaya at adalan. Iti South Korea napakigtutan damet iti damo nga maakaranda. Ngem kadagitoy napalabasen nga Domingo naibabada iti bilang dagiti naakaran. May gapu iti panagtulnog da. Ket linumbaan da tayo payen iti listaan kas maibasar iti datos nga naireport kadakwada. Kas kadagiti frontliners tayo nga addaan dakkel a responsibilidad iti daytoy akasasad iti sangalubungan dakkel unay a tulong tayo kadakwada nga agtultuloy iti panagalwad tayo tapno saan tayo nga mainayon kadagiti matatindog a bilang ken listaan dagiti naakaran. Kadagiti naduktalan nga nagaramid iti anyaman akita iti kinadakes wenno violations saan tayo nga kanunungan nga makipagrik na tayo latta kadagiti na duma-duma nga resulta ti paspasamak da iti biag. Nulaan ko nagtulnog da. Kastamat idi ken ni Moises ken dagiti Israelita iti Exodo kapitulo 16 ti pakaistoryaan ti panagtinag ti makan nga maawagan mana. Adda ngamin ti schedule na. Interesado ak iti umarngi nga lockdown idi nga tiyempo. Iti Exodus 16 verse 26. Iti lasud iti innam nga aldaw agurnong kayo ti makan. Ngem iti maikapito awanto ti maalayo. Makunak nga daytoy DJ food fast ita nga panawen. Awan ti magatang mo ta saan ka nga makastrap iti public market no saan mo nga schedule. Ti verse 27 iti may kapito nga aldaw at daladta dagiti
mapan nagala iti makan ngem awan iti nasarakan da. At dalatta dagiti narason ken nagpambar kakabsat. At dalagarudan window hours da. Rumor dalatta iti kaykayat da. Saan damat nga surutin ti schedule. Saadan to makiap-apa iti checkpoint. Verse 28. Kinuna nga rod ni Yahweh ken ni Moises, inton ano ti panagsardengyo amang sukir kadagiti bilin ko. Verse 29. Laglagipon nyo asyak ni Yahweh. Inikkan kayo iti aldaw apan naginana. Isot gapuna nga iti maikainom nga aldaw. Ikkan kayo iti kaninyo nga umanay iti dua nga aldaw. Agyan ti tunggal maysa iti balay na iti maikapito nga aldaw. Awan ti rumrumwar. Verse 30. Iti kasta naginana dagiti tattao iti maikapito nga aldaw. Nasaya at amadamag ti aramid dagiti natulnog. Tawan ti makuna tayo. Ngem kadagiti nasukir ket naakaranda wenno nangipahay da iti problema. Anyangay oray maasyan tayo ket kastamet ti aramid da. Oray dagiti Israelita idi nga tiyempo. Upatapulo lang aldaw adu dagiti nairaman iti lasod iti upatapulo nga tawen gapo iti panagsukir da. Proverbs 21 verse 29. Ammo tinalinteg ter aramidan na. Sana kas iti managdakdakes nga agin kukuna ket ipan na ti amin akabailan na nga agpamarang. May palagip ti panagalwad tayo ita. Tay ti laksid iti kinalawlawa iti kalkalsada. Mas daawak nga adulat ta dagiti agdidinong par. Tano saan nga driver's error dagitoy? Baka mat poor maintenance. Tauray no lockdown mat ket aramidan tayo iti pagrebangan tayo kas tarimaanen tayo tapno maikondisyon dagiti luglugan tayo. Mabalin mat nga atras abanti atras iti garahe tapno saan amalatian dayta preno. Maintenance is part of human safety. Napaspasak nga agmaneho kakabsat nga may nga tiyempo nabuntog ti panagmaneho ta pampanunutan tayo nga naproblemahan na amin nga tattao iti panagruwarda. Adu dagiti naliday ken nalaka nga makaungunget iso nga masapol iti natanang nga panaggaraw ken natanang nga panagmaneho kastamot ti nalamiis nga ululo. Nakalasat ka nga agpayso iti COVID ngem saan kamat nga nakalasat iti biyahe adipay sayang iti panagidtor. Inayon tayo iti panagtalinaed asaan nauyaw. Galatians chapter 6 verse 1b. Ngem masapol asayaatan tayo abagbagaan kinunana. Anadan nyo dagiti bagbagiyo amangan lakit di no masulisog kayo met. May palagip nga dagiti nasasayaat nga aramid tayo saan ko mga makaluban kadagiti panakasulisog tayo. Ada ka nga saan ko mga rumbang rumwar natay. Mapanpayla ang makininom natay. Mapan gumatang kuma na disgrasyan. Gaputa makadigdigos nagkalintudwan nagsakit kiddi. Gapu iti tarigagay iti amelioration namindwa nga nangala na idarom kiddi. Proverbs 21:25-26. Tinasadot a tao di na kayat ti agtrabaho patayen na matla ti bagina. Awan ti sabali nga aramid na no dila ti panangpampanunot na iti kayat na at tagikoen. Dahiti nga bersikulo bagbagaan na tayo. Sapay kadi ta aggagat tayo latta iti laksid ti rigrigat tayo. Rumbeng agalwad tayo. Ta iti Galacia 6:3 no pagarupen ti maysa a tao nga adda kabailan na idinto nga awan met
al-alilawan na laang ti bagina. 4. Masapul nga usigan ti tunggal maysa ti bukod ng aramid. No naimbag, mabalin na pagpanakkel ti gapuanan na. Saan ang masapul nga idilig na ti gapuanan na iti gapuanan ti sabali a tao. Masapul abaklayan ti tunggal maysa ti bukod na nga awit. Palagip ko nga rod kada kayo kakabsat, adda kuma panagalwad dagiti natulnog. May kadwa, adda agtultuloy a panagtulong. Galacia 6:2, agtitinulong kayo iti pakadagsanan ti tunggal maysa, tapno matungpalyo ti linteg ni Kristo. May palagip, kadagiti agtarigagay at tumulong, di kay kuma maumuma. Kadagiti mangbuybuya, kadagiti tumulong, di kay mat kuma na uyaw a. Bayamon dayta suspetsa iti politika. No nanaganan man, agbuntos kantulatan, no nabiyag kanto, madanon dayta nga tiyempo. Iti Proverbs 21:26, nupay kasta, mangted, asi bubuslon tinalinteg. Ngamita, agyaman ka no adda dimmanon. Ket no awan, saysaya atom ti agkararag, bareng no saan da kanton nga labsan ti grasya. Left and right, kakabsat dagiti naayat nga tumulong. Yebkas mi launay iti panagyaman mi. May sa kami met kadagiti nakaawat iti tulong. Kunami di abra, Diyos ti agngina kadagiti kinaimbagyo. Kayat nang sawen, tasaan mi nga kaya nga subadan dagiti panagtulong yo. Ngem sapay kuma tati apo ana marswa, bendisyonan na kayo. Grabe niya. Diyay na bendisyonan tumultulong, ikararagyo ang mabendisyonan. Adipay kunamot ti kang kanay, mabindi-bendisyonan. Isumatlagayam nga aglaplapusanan da. Taan naayat da nga mangted ken tumulong. Adugayam dagiti mangikarkararag kadakwada. Kuna ni Reverend Michael Dayag Sr., nabendisyonan ka, tapno agbalin ka, nabendisyon. Sapay kuma, takasta. Iti versikulo 6, ti tao ang masursuruan iti na Kristyanuan na mensahe, rebeng na nga ibingayan ti maestro na, kadagiti amin nga daken kuana, ana imbag. Itatta kakabsat iti tiyempo iti panagtulong. Mayatak iti karit kadagiti addaan. Kadagiti aglaplapusanan, kadagito iti tiyempo iti panagtulong. Tumulong kayo ladta kakabsat. Oray sikreto, wano na parang. Nanaganan, wano saan. Nakabidyo, wano arasaas lang, tiwaras. Mabalin lata. Basta ti importante ket tumulong tayo. At tilang ti palagip. Kadagiti tunay, wano pakitang tulong. Galatians 6:7 kunana. Diyo alalilawan dagiti bagbagiyo. Saan amarabrabak ti Dios. Apitan to ti tao, ti anyaman, nga imula na. No agmula nga agpaay iti bukod na, anaindagaan at tarigagay, apitan nanto ti patay. No agmula nga agpaay iti espiritu, apitan nanto ti biyag, nga agnanayon. Isut gapuna adi tayo kuma maumang agaramid iti naimbag. Tadumteng to iti tiyempo nga agapit tayo no di tayo maupay. Kakabsat na ragsak kayo kuma tumulong kadagiti agkasapulan. Kada kayo mat nga imawatan iti tulong, tirik na tayo kumakit kas ken Apostol Pablo kadagiti taga Pilipos. Iti kapitulo 4 versikulo 11 aging gana iti 12. Jakmet ko na daytoy kaputa mariknak anabaybay anak. Nasursuro kon timapnak iti anyaman nga adda kanyak.
Amok tirik na ti makurkurangan, amok met tirik na ti aglaplapusanan. Nasursurok daytoy apalimad, tapno iti sadino man, iti amin na tiyempo, mabsugak man wenno mabisinak, aglaplapusanak man wenno agkurkurangak, mariknakladta ti pandakapnak. May sasako, kagudwa sako, wenno per kilo dagiti inawat tayo, mapnak tayo kuma. May katlo ken maudi, igagara tayo ti tumulong. Galatians chapter 6 verse 10, ngarod, nadagundaway tayo, agaramid tayo tinaimbag, ang maipaay kadagiti amin at tao. Nang runa kadagiti kakabsat tayo, iti pamati. Ita panawen, sambayan ng Pilipino ti agtitinulong. Ngem makita tayo ti acts of kindness kadagiti Filipino at tumulong. Dagiti sacrifices da, itintero alubong. May tured da amaawanan, tapno lang makatulong da. Iso dayto iti bayanihan act, we heal as one. Ti tumulong, saan nga mapilpilit? Adtoy dagiti kanayonan nga pasat iti Biblia, kahit kuman nga ibasa. Hebreo 6:10, nalintag ti Dios, di nantulipatan ti aramidyo, kayat naasawan, ti ayat nga impayo ken kuana, babaan iti panangtulong yo, ken ti panang tultulong yo pay laeng kadagiti kakabsat yo, iti pamati. Hebrews 13:16, di yo liwayan ti agaramid iti naimbag, ken ti panagtitinulong yo, tadagitoy ti daton apakaragsakan ti Dios. Deuteronomio 15, versikulo 10, aging gana iti 11, siraragsak kayo kuma amang ted, ket awan kuma ti sakit tinakam yo, iti kasta, bendisyonan na kayto ti Apo, iti amin nga aramid yo, addan tulad ta na panglaw ken marigrigat, iti pagilyan yo, daytoy ti gapuna, nga ibilin ko kada kayo, ikkanyo asibubuslon, ti padayo nga Israelita, iti tiyempo akarigat na. Tulungan tayo kumanag iti pada tayo kan kailyan tayo, kadaytoy iti tiyempo iti karigat na. Iti Pilipos 2:4, saan la at ipagimbagan nyo ti kitain nyo, kitain nyo met ti pagimbagan ti tunggal maysa. Iti Proverbio 19:10, no ikam ti napanglaw, kasla ni Yahweh tinang tedam, ket subadan na kanto, iti Apo. Yun ay unay ko kada kayo kakabsat, adda ko mapanagtitinulong iti pakadagsanan, daytoy tiyempo iti COVID-19. Ket adda panagalwad, dagiti natulnog. Agtultuloy a panagtulong, ken igagara tayo ti tumulong. Tapno magunod tayo daytoy apanggep, we heal as one. Kumaranag tayo. Bendisyon na mo Apo, dagiti agtarigagay nga tumulong. Sapay kadita saan nga maawanan iti isem ken ragsakda, nang runa dagiti panagsakripisyo dagiti mangikarigatan nga tumulong kadagiti awanan. Bendisyon na met dagiti agkasapulan, sapay kadita dumanon kadakwada iti tarigagay da nga tulong. Kadagiti adda iti adayo ken ballasiw a tao, sapay kadi wapo ta nasaya at met dagiti pampamilyada, dagiti napanawan da. Ngem kastamet kang runan ti amin, ilaysim ida iti anyaman adakas nga pagteng. Kasya mida ket sapay kadita, dumanon met iti tulong dagiti naayat nga tattao kadakwada, nang runa manipud kadagiti employers, ken karkaroba da. Dawatan mi met dagiti adda iti gobyerno, kastamet iti pribado a sektor, kasapay kadi wapo iti daytoy may katlong extension iti kasasaad dagiti napili a luglugar iti Pilipinas, ket madanon met iti tulong ida. Kadagiti natuukan, nautuyan ken agproblema gapu iti
agnaynay wan magtultuli ako sa saad. Iti laksid dagiti rigat da, sapay kadiwapo ta, aunam ida, kasyam ida. Ipayan na kami kadiwapo, iti nasayat nga rikna, iti laksid dagiti nga pasamak mi, tapno naibtur kami, ket ragsakan mi met nga tumulong, nga puta addaan kami. Dagiti da iti dinawat mi, tinagan ni Kristo Jesus nga po mi. Amen. Kakabsat, bendisyonan na kayo, ket adtoy kadi, agtuloy nga adan ti ragsak iti tunggal maysa kadaktayo. Oray no kasano, kabasit na iti tulong tayo, lakit ta daytoy ket na impapuswan, sila lagip iti Apo, bendisyonan na kayo. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen.